Horlama ve uyku apnesinin tedavisinde pilar implant uygulaması. Horlama ve uyku apnesinin tedavisinde günümüze değin pek çok yöntem denenmiştir. Kilo vermeden tutun da küçük dil, yumuşak damak ve bademciklerin alındığı daha kompleks ameliyatlara kadar pek çok yöntem önerilebilir. Horlama ve uyku apnesinin tedavisindeki en son yöntem ise pilar implant uygulamasıdır. Pilar implant, muayenehane şartlarında uygulanabilen, basit, ağrısız, kanamasız, yaklaşık 10 dakika süren bir işlemdir. Pilar implant 18 mm uzunluğunda, 2 mm genişliğinde polyesterden yapılı, FDA onaylı bir materyaldir. Pilar implant ile yumuşak damak sertleştirir, titreme azalır ve horlama ortadan kalkar. Pilar implant vücutla tam uyumlu olduğu için sonradan çıkarılmaya gerek kalmaz ve hastada ileride hiçbir sorun çıkarmaz.